Кӑҫал коммуналлӑ тарифсене ытлашши ӳстермелле мар, вӗсем республикӑра пурӑнакансене йывӑрлӑха кӗртсе ӳкермелле мар, экономикӑна, бизнеса та шурлӑха сӗтӗрмелле мар терӗҫ паянхи Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче. Чӑваш Енри конкурентлӑ политика тата тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи Альбина Егорова ӑшӑпа, шывпа тивӗҫтерес енӗпе вӑрах вӑхӑта йышӑнакан тарифсен тытӑмне куҫни ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӗсем 2018 ҫулччен вӑйра пулӗҫ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи ытти регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Енри коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем чи пӗчӗккисене те каласа хӑвармалла. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, ҫынсене бюджетран субсидисем парӗҫ. Адреслӑ социаллӑ пулӑшу парасси патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Пӗлтӗр Чӑваш Енре пурӑнакан 20 пине яхӑн ҫемье социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем илнӗ. Уйӑхра пӗр ҫын пуҫне коммуналлӑ тарифсемшӗн 290 тенкӗ, ҫемье пуҫне 861 тенкӗ те 20 пус тӳленӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Татьяна Богданова «Земство тухтӑрӗ» программӑна хутшӑнакансен ӳсӗмне 50 ҫула ҫитересси пирки улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Программа малашне хула йышши поселоксенче те ӗҫлеме пуҫлать. Республикӑра 5 пине яхӑн тухтӑр ӗҫлет. Пин ҫын ялта ӗҫлет. Хула йышши поселоксенче пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ, анестезиолог-реаниматолог, рентгенолог, хирург, акушер-гинеколог тата ытти специалистсем ҫитмеҫҫӗ. «Земство тухтӑрӗ» программа пурнӑҫланнӑранпа 278 ҫамрӑк тухтӑр ялти больницӑна куҫса кайнӑ. Иртнӗ ҫул 39 ҫын программӑна хутшӑннӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ 35 ҫултан иртнӗ. Ҫак программӑпа усӑ куракансем ытларах Канаш, Патӑрьел, Муркаш, Шупашкар, Комсомольски, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче. Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Республика.